Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera bagi kita semuanya. Jumpa lagi bersama saya dengan JCL Jose Joalinge. Tentunya masih dalam acara Kupas Tuntas. Dan siapakah gerangan yang akan dikupas tuntas pada edisi hari ini? Tak lain dia adalah seorang penyanyi dari kota Angin Mamiri. Dia mendapat julukan Mutiara dari Selatan, Andi Meriam Matalata. Anak kelima dari 6 bersaudara, putri pasangan dari Mayjen TNI Purnawirawan Andi Matalata dan Haja Siti Aminah Dempuji. Kedua orang tuanya memberikan nama Andi Siti Meriam Nurul Kusuma Wardani Matalata. Andi Meriam Matalata sangat menyukai dunia olahraga, terutama cabang ski air, dan beberapa kali menerima penghargaan di cabang olahraga ini. Begitu juga dengan dunia tarik suara. Pada tahun 1968, Andi Meriam Matalata mengikuti ajang Festival Pop Singer dan meraih juara kedua. Begitu pula pada tahun 1970, kembali Andi Meriam meraih juara pertama Pop Singer se-Kota Madya Ujung Pandan. Dan kembali pada tahun 1971, Andi Meriam Matalata kembali hadir di ajang Festival Pop Singer se-Kota Madya Ujung Pandan, lagi-lagi menjadi juaranya. Masih di tahun 1971, Andi Meriam Matalata meraih juara 3 di kontes lagu-lagu pop nasional di Jakarta. Pada tahun 1973, kembali Andi Meriam Matalata mengikuti ajang kompetisi Bintan Radio dan Televisi. Dan di sini Andi Meriam dinobatkan sebagai penyanyi berpenampilan terbaik. Dan kembali pada tahun 1973, Andi Meriam mengikuti ajang Festival Lagu Populer Tingkat Nasional yang mana diikuti rekan seniornya seperti Bruri Peso 5, Deddy Damhudi, Merje Siger, Anna Matovani, Ipo Nela Krishna, dan Olang Sitompul. Dan ternyata Andi Meriam hanya mampu masuk di semifinal. Pada tahun 1975, wajah cantik dari Andi Meriam Matalata sudah muncul di layar televisi Jakarta mengisi acara musik Kamera Ria. Penampilannya yang anggun dan klasik sangat dinikmati seluruh penikmat televisi di masanya. Sehingga suatu hari, seorang komposer musik hebat, ayahanda dari Dia Iskandar, melihat potensi dari Andi Meriam Matalata yang bersahaja nan anggun, maka diberikan julukan Mutiara dari Selatan. Maka terbitlah album pada tahun 1976 berjudul Mutiara dari Selatan. Di sini terdapat lagu jagoan almarhum Gatot Sinyoto, Surat Ibuku. Dan tentunya Mutiara dari Selatan. Kehadiran di album rekaman pertamanya yang direkam dari perusahaan Remako milik Eugene Timothy, kembali pada tahun 1977. Andi Meriam Matalata sudah hadir di perusahaan rekaman bergengsi di Jakarta, yaitu Musika Studio. Di album ini, Lembah Biru. Inilah awal dari seorang Andi Meriam Matalata memasuki dunia rekaman keduanya di Musika Studio. Kehadirannya kembali Andi Meriam Matalata di album keduanya, kemudian disusul dengan album ketiganya atau volume kedua dari Musika Studio lewat Jumpa Lagi. Menariknya lagi di album ini ada lagu daerah dari Andi Meriam Matalata, Anak Kukang. Sahabat JCL, pada tahun 1983, Andi Meriam Matalata sebagai duta di ajang Popular Song Festival di Tokyo lewat lagu Randu. Dan pada tahun 1990, Andi Meriam Matalata dinobatkan sebagai artis berpenampilan terbaik di ajang Festival Pop Nasional. Pada tahun 1995, Andi Meriam Matalata bersama dengan artis-artis Indonesia lainnya terlibat dalam misi kebudayaan Eropa dan Amerika selama 1 bulan lamanya. Sahabat JCL, berita duka datang dari Belanda mengabarkan Andi Meriam Matalata
wafat pada hari Jumat 4 Juni 2010 pada pukul 23.00 waktu setempat, atau hari Sabtu 5 Juni 2010 pagi hari waktu Indonesia. Dan keesokan harinya, Andi Meriamatalata diterbangkan ke kota Ujung Pandang atau Makassar, dan rencananya akan dimakamkan di kuburan ayahandanya, Raja-Raja Baru Panamaridi, Kajuara Baru, Sulawesi Selatan. Dan rencananya, setelah kepulangannya dari Belanda, JCL bersama dengan almarhumah Andi Meriamatalata akan bertemu, namun takdir menentukan lain. Yang masih sempat JCL ingat adalah kalimatnya dengan memakai bahasa Bugis. Siruntukmu iki palena. Saya bilang, iya kak. Dan kami tak akan pernah bertemu sesuai janjinya. Innalillahi wa innalillahi raji'un. Namun ku hadir menjemput jasadnya di Bandara Suta. Walau hanya jasadnya, tertumpah kesedihanku yang mendalam. Selamat jalan, Kak. Semoga Allah menempatkan di tempat yang paling indah bersama orang-orang yang beriman. Amin. Ya Rabbal Alamin. Sahabat JCL, selesai sudah jumpa kita bersama dengan JCL di acara Kupas Tuntas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera bagi kita semuanya. Andi Meriamatalata adalah seorang penyanyi yang terkenal di era 70-80-an. Dia menyanyikan banyak lagu-lagu hits yang sangat enak untuk didengar. Lagu Mutiara dari Selatan, Lembah Biru, Januari yang Biru, Janji, Bimbang. Itu adalah sebagian dari lagu-lagu yang sangat saya sukai dari beliau. Saya akan menyanyikan salah satu dari lagu itu, Janji. Hatimu, hatiku, berbisik dalam kerinduan. 1000 kata terucap mesra. Yang ku inginkan, yang ku harapkan, tetapmu, hatimu, tiada lagi seindah dulu. Tiada kata terucap mesra, hanya bintang-bintang, bisik angin lalu melabuhkan cinta lama kita. Terima kasih. Albumnya sebagai berikut: Surat dari Ibuku, Lembah Biru, Jumpa Lagi, Hati Rindu, Din Din Dong, Di Kesayuan Bulan Rawan, Bahtera Asmara, Cinta Yang Hilang, Bimbang, Janji, Aku dan Asmara, Emansipasi, Hasrat, Pasrah, Rela, Asmara Membara, Tawa Canda dan Gembira, Hati Yang Biru, Lenggang Jakarta, Kau Bukan Dirimu, Pop Keroncong, Mudahnya Bilang Cinta, Cobaan, Bapak, Kita Adalah Satu, Album Bimbo, Kesempatan, Album Musik Untuk Olahraga, Seakan Tiada Berakhir, Picurin Dian Pramana Putra, Jumpa Lagi, featuring Yopi Latul, album duet plus Dodo Zakaria. OST Sakila, Jangan Sangsikan Cintaku. 10 karya cipta Yanti R, Jangan Sangsikan Cintaku.
apa yang kau cari bersama Neno Warisman dan Lydia Nur Said. Januari yang biru, album 12 bintang dan lagu. Titian karier Andi Meriam Matalata 1976-1981. Album festival tahun 1983, Pop Song Festival Nasional 11 membawakan lagu Randu ciptaan Elpa Sesoria dan Perina. Tahun 1986, Festival Lagu Populer Indonesia membawakan lagu Oh Lala ciptaan Anton Isudipio. Tahun 1990, Festival Lagu Populer Indonesia lewat lagu Kepastian ciptaan Yopi Widianto. Tahun 1991, ASEAN Pop Song Festival lewat persembahan Kepastian ciptaan Yopi Widianto.